waswerako ku timu ya Malawi Queens komanso waswerako ku timu ya Silvernet ngati goal attacker. Dzina lake ndi Jane Chimaliro. Kodi anayamba bwanji ngati osewera masewera amene wampira wamanja kapena kuti netball? Ndi amene ali mlendo wathu mpulogalamu ya Hagame timacheza ndi amayi komanso atsikana osiyanasiyana amene akuchita zakupsa mbali yokhudzana ndi masewero osiyanasiyana. Dzina langa ndi Aida Mwamba. Zinu ndife lero tikhale limodzi kuti timve chimodzimodzi makamaka mbiri ya Jane Chimaliro pa nkhani yokhudzana ndi masewero ndi yotani. Ndikulandire mpulogalamu yathu Jane Chimaliro tsiku la lero. Zikoma kwambiri Aida. Moyo uli bwanji? Moyo uli bwino kaya inu anzathu? Inenso wabwinobwino. Zikoma kwambiri. Tifuna timve tsopano luso lako la mpira linayamba liti? Unazindikira bwanji kuti iweyo ndiwe netballer? Ine Aida ndifotokoze moteremu. Ine mpira ndinazindikira kuti ndine netballer mu chaka cha 2005 unzuzu. Munthu ne ndinali multi-talented. Choyambira chimene ndinkapanga kwambiri inali athletics. Ndathamangapo ndithu mpaka na national level. Komanso china chimene ndapanga kwambiri ndi women's football. So ndimapanga zinthu zimene zikuthamanga komanso women's football. Women's football national team yoyambirira Malawi muno 2002 napanga nawo participate ndithu kupita kuja ku Zimbabwe kaswera ma games. So nditachoka kumeneko panali anthu ena ake amene anandipanga approach kunena kuti komatu umene iwe umapangira zothamanga umathamanga bwino kwambiri komanso football ndi game yonena kuti anthu amathamanga bwanji ukayese koso mwayi kumeneku kasewere nawo netball. Mwina usanapitirize pali ubale wanji wa kuthamanga ngati athlete komanso kusewera mpira wa miyendo makamaka ngati footballer? Ndinene kuti athletics ndi football ndi game yona kuti anthu mathamanga kwambiri. Ubale weniweni palibe fa zinthu zikuziphatikiza pena pake zimabweresanso mavuto chifukwa cha ma type of training amene amakhalapo ngati athletics ndi imene timapangira ku netball zimakhala zosiyana. Koma nthawi imeneyoyo ndinali mwana komanso mchimbulimbuli ndinkangoona kuti nebola ndikupanga zotani zothamanga. So anthu atandipanga approach kuti bwanji utakayesa koso mwayi ku netball utayesa mwayi netball ndimene umathamangira palibe munthu amene angamakumake yayi. So ndinkakana komano siku ina nakayesadi mwayi unaona kuti ndikhoza kukwanisa kusewera netball. Ndiye ndinayamba kusewera netball mchaka cha 2005. 2005 kunali kuti? Kunali ku secondary kaya ndi club zinakhala motani nthawi imeneyo? Ndinene kuti 2005 ndasiya school ntalemba mayeso anga form 4. Komano ku secondary sininkasewera mpira wa manja yayi ninkangopanga zothamanga. Koma mu 2005 nditalemba mayeso anga 4 ndi pamene ndinaona kuti ndiyambe kusewera netball mene anthu akuti andipasira maganizo ameneyo. Timu ya Admark Sisters kunzuzu konko ndithu kumeko ndasewerako timu ya Admark Sisters. Nditasewera timu imene napeza zoti itesa Admark nakajoina Chauka Sisters. 2005 nasewera Admark Sisters, 2006 nasewera Chauka Sisters. Response kuchokera kwa anthu utasewera netball inali yotani kutengera kuti sunachiganizireko moyo mwako monse kuti ukhoza masewera netball? Anthu anakuza chani? Anthu anandilimbikisa kwambiri kuti ndine player wabwino ndikuthamanga bwino komanso marules a netball nakhanga kuti mwina nasewerako kale. Ndiye nachiona kuti amene anthu akuyankhulira chonchi mwina ndingotani ndingopitiriza kusewera netball. Potengeranso kunena kuti nthawi imeneyoyo timu yathu ya women's football ya Scotias kunena kuti Scotias panopa nthawi imeneyo sankakhala serious kwambiri kuti tizipanga nawo participate ma competition amene akuchitika mwina kunja kwa dziko lino ndi zina zotero. Zimakhala zovuta kuti timu yathu ya mpira wa miyendo watsikana izipita kunja. Ndiye koma ndimasewera bwino kwambiri koma kuti ndikafikire chimene mwina ndimafuna mwini wakene mu nkhani ya masewero zimandivuta chifukwa chokuti mangosewerabe malo amodzi. To the extent ona kuti ndinapangidwako register timu ya Anyamata kunzuzu. Ukanena kuti umasewera malo amodzi sunatifotokozere kumene umasewera kwambiri position yanji makamaka ku matimu amene unatchulaja ku club? Chabwino tikatina kumbali ya netball nayambira pa center. Ndiye kenako ndinapita ku shooting pamene pa goal attacker. Ndiye chiyambireni pa goal attacker ndakhandusewera goal attacker mpaka ndasiya kusewera mpira ndikusewera be goal attacker. Pena ndimatha kusewerako pa wing attacker. Fa zochitika za pa goal attacker ndi wing attacker sizimasiyana kwambiri. The only difference ndinoona kuti goal attacker amakagolesaso. Koma maseweredwe athu amakhala ofanana goal attacker ndi wing attacker. Koma main position yanga inali goal attacker. Ndithu kufika kuti wasewera ku timu ya Silvernet chinachitika ndi chani amene anadziwa zoti kuli player wina amene so ndo ali ndi luso kwambiri Jane Chimaliro ndi ndani amene anakufikira iweyo?
kuti ndibwere kuti timu ya Sivonets kunali tournament ya CBM Trophy ya Commercial Bank Trophy imene inachitikira ku Mzuzu. Nde matimu from Blantyre, Lilongwe anapita ku Mzuzu. Nde anandionererano ine ndikusewera timu ya Chauka Sisters. Ndi pamene timu ya Sivonets inandiona kuti akuma player uyu ndi player wabwino tikhoza kumtenga kuti azikasewera timu yathu. Ndiye anandipanga approach komanso nthawi imeneyoyo ndinapezeka zoti ndasanzika kuti ndikhoza kuzasewera nawo masewera amene anatenga ma players awiri ku timu yathuyo ineyo komanso player wina wake amene amasewera timati Future Mteya. Nde tinabwera anthu awiri ku Sivonets 2007. Ngakhale benzangayo sanakhale iye anabwerera koma ine nakhazikika. Anabwera kaya anali ndi zifukwa zake zimene mwina iye atabwera anaona kuti sangapitirize zosewera timu ya Sivonets. Koma kumbali yanga ndichibwerere in 2007 uzapanga ma trials ndinatengedwa ndipo ndakhala ndisewera Sivonets mpaka na 2023. ku Sivonets wasewera nthawi yayitali kwambiri komanso ndi timu imodzi imene imaoneka kuti ndi yamphamvu kumbali yokhudzana ndi netball. Experience yake ungayifotokoze motani ku Sivonets kumene wakhala nthawi yayitali? Ndinganene kunena kuti ndizoonadi kuti Sivonets ndasewera nthawi yayitali kwambiri kuchokera 2007 imene ndikuneneramo. Ndinganene ndinosangala ifa chona kuti ndapangako zinthu zopambana ku timu ya Sivonets ndili ngati captain wa timu ya Sivonets. Tinawinako chikho cha GoTV 2017 ine ndili ngati captain. Ndaona ndithu timu ija ikupanga improve ine ndili mtsogoleri wa timu ya Sivonets. So ndi zambiri zimene ndingathe kufotokoza zimene zakhala zochitika ndi chifukwa chimodzi imene mwina sinimachokeraso imene ndanenera kuti ndinabwera 2007 sinapiteko kaseweraso timu ina apart from Sivonets. Soyenza kuti inali timu yabwino kwa ine yandipangiranso zinthu zambiri komanso ndi timu yona kuti ndimayiona kuti tikuchoka apa tikufika apa tikuchoka apa tikufika apa. On top of that ndakhala ndikupita ku national team kuchokera 2007 yomweyo. Tisanafike ku national team Jenny, unazakamba kuti kuliso matimu ambiri amene amaoneka kuti ndi amphamvu ku netball. Tikhoza kunena kwa achina komanso ali ndi achina Tigresses, Blue Eagles kuphatikizapo timu ya Sivo. Mwina anthu ngumakhala ndi mafunso chifukwa chani sunapite matimu enawo anthu sanakufikire kapena ku Sivo amakukaniza kuti upiteso matimu ena? Ayi ndithu ndingayankhe kunena kuti munthu wina aliyense amakhala ndi ma principles yake. Ine principle yanga inaonera kuti matimu amene mukutchula apapa kunali Diamonds ka Tigresses, nthawi imene kunali MTL Queens, kunali Blue Eagles. Matimu onsewa nthawi imene Sivonets inandiona ine kuti ndine player wabwino matimu analipo. Ndi chifukwa chani sanandipanga approach kuti ndine player wabwino. Kwa mwina kwina ukanakuona kuti wapsa. Iyayi. So pena pake ndimaziona kuti okay football ndi netball zimakhala zinthu ziwiri zosiyana. Chifukwa tikanena mbali ya football munthu ukhoza kuchoka timu kumati iye akugulisa umakhala soti wapangiranso ndalama timu imene wachoka ije. Pamene kumbali ya netball si kwenikweni kunena kuti player wagulidwa mamiliyoni wapita ku timu yakuti. Ndiye kumene kutengedwa kumatengera chani ngati kulibe zogulana zikumakhala chani ku netball? Ineyo ndisaname nkhani ya netball nthawi zambiri player amatha kungopita mwina paloni pena basi kandrama kake kamakhala kochepa ndikaona kunena kuti mwina munthu wapita pa 1 million. Ndiye 1 million ithandiza chani timu yanga ya Sivo. Ndiye ine ndimachiona unena kuti ine ndinachikhazikisa unena kuti ndisewera Sivonets ndipase zipaso zanga malingana ndi mmene yonso anandionera kuna kuti ndine player wabwino ndikuyenera ndipange save timu ya Sivonets. Ndipo ndipanga save timu imene mpaka nakuzasiya kwanga kwa mpira. Ndichifukwa mwina mpaka na siku la lero ndikuona kuti mpanga kusiya kwanga kwa mpira wapanga retire ndapanga retire ndili ku timu ya Sivonets. Ndithu timakuonanso kumathandizira mwina kukocha tifikakobe kumeneko kumbali ya coaching koma ku timu ya Malawi Queens unapezekako bwanji? Aida ndinene kuti ku timu ya Malawi Queens mmene ndanenera kuti nditabwera 2007 ku timu ya Sivonets chaka chomwecho ndinayamba kuyitanidwa kupita kukayesa nawo mwayi ku timu ija ya Malawi Queens. Ngakhale sinimapita nawo kunja chifukwa chokuti nthawi imeneyo kunali achina Mere Waya ndi amene ineyo position yanga timasewera limodzi amene pano patu ukamboti ndi coach modzi mwa makochi a timu ya Malawi Queens. So olo inenso ndikamapita ku kampo ndimadziwa zona kuti nthawi yanga sinakwana koma nthawi yanga izakwana chifukwa zinthuzi ndizosiyirana. Ndiye timapita ku kampo kuja atibweza kenako tibwera zalimbikirabe training tipitaso atitana akatibweza kufikira chaka cha 2011 chimene ine ndinayamba kutuluka ndi Malawi Queens kupita wakasewera ma games ku dziko
lakunja komano nthawi yonse ndimakhala ndikubwerera ndithu. Umakumbukira kuti anali masewera ake ati amene unayamba kusewera ngati Jane Chimaliro komanso position imene umasewera go attack? Ya ndimakumbukira chaka chimene cha 2011 tinapita ku Australia and game yanga yoyambirira inali yovuta kwambiri tinasewera against Australia komano performance yanga inali bwino kwambiri nthawi imene yakocha anali Kariati, Edith Kariati anandiyamikira kwambiri potengera kuti one unali ulendo wanga woyamba komanso chachiwiri nchonata anali masewero anga woyamba komanso on top of that team imene timasewera nayo inali yona kuti ndi timu yokuti mwina ili pa number 1 dziko lonse lapansi ndiye ndinachiona kuti chinandipasa chilimbikiso ndiye chinandipangisanso kuti ndilimbikire ndithu ndikankhire kwakuya kulimbikira training kuti mwina ndipitebe nawo patali mpirawo. Ku zaka zambiri zimene wakhala kusewera ngati netballer ku timu ya Malawi Queens, umakumbukira kuti ndi masewero ati amene sudzayiwala moyo wako wonse, masewero amene mwina munapanga zinthu zaphindu kwambiri ngati munthu pa iweyo komanso ngati dziko? Ineyo ndinene kuti masewero amene sindizawayiwala alipo awiri. Pali masewero amodzi amene tinasewera first 5 inali 2019 tinakhala number 3. Ineyo mpira umeneyo game ya South Africa tinawina chifukwa cha chigoli changa kuti asala ma 2 seconds. Oh yes, and game imene inali panja koma ndinangolowa pa 2 minutes imene ndinalowa nakachinya chigoli chopambanisira timu chimene sindizayiwala ende sinakhulupirire the extent ndinati nditagolesa chigoli chimene chocho ndinachita kuvula zovala sinayembekezere kuti ku netball ndikumakhala kuvula zovala ndithu ndimuja ndanenera kuti munthu ndachokera ufutupo so ufutupo nthawi zambiri munthu kagolesa umachosa jezi chani nde I think is now khanga kuti zandilowerera so ndinapangaso zimenezo ku netball so amene anandisangalatsa mpaka tinakafika ndithu kaonana ndi president maso ndi maso chifukwa cha kuchita bwino masewera amenewo komanso masewera ena ndi amene tinasewera 2021 kuja ku Namibia African Cup of Nations ndinapezeka zoti ndinasankhidwa ngati best shooter of the tournament kwa ineyo inali big achievement chifukwa chona kuti chiyambireni kusewera mipira yoti tikasewera kunja matournament akuluakulu sinambe ndasankhidwako kukhala kaswiri ogolesa mu mpikisano. Watiuza ma best moments yako? Yes. Pali nthawi nake imene ukakhala umadandaula mwina unalira kumene kuti ngati osewera ndona ngati kuti performance ya lero si ineyo Jane amene mazidziwa komanso kuonanso timu ya Malawi Queens imene inasewerera iwe nkudandaula kwambiri kuti mwina performance ya lero silinayikirepo mtima ngati imene limakhalira, umakumbukira masewero amenewo? Ndinene kuti mwina ngati ineyo ngati Jane Chimaliro kunena kuti nthawi inake mwina ndinadandaulako kapena kulirako ni nthawi zambiri zimene ndakhala ndikudandaula kulirako komano osati chifukwa cha performance yanga koma chifukwa cha zokhoma zimene ndakhala ndikumana nazo mu ulendo wanga wa mpira wa manja. Ndiye ku Malawi Queens komweko? Ku Malawi Queens komweko ndakhala ndikumana ndithu ndi mikwingwirima komano silingafotokoze in details koma zambiri zimakhala zikuchitika koma sinanga pamalo pona kuti anthu mukumanapo anthu osiyanasiyana mwina anthu mukamaonerera kunja mpirawo mumangoona kunena kuti anthu akusewera mpira koma chimene ndinganene nchona kuti timakumananso ndi zokhoma so pena umapezeka zoti kuzilirira wekha kuti kodi ndikuvutikiranji koma ukaganizira kuti ndikuyimirira dziko langa ndikuyenera ndipange zimenezi timakhabe tupangabe focus koma zokhoma zimakhala ndithu zilimo ndithu zonena kuti anthu timatha kumana nazo ngati ma players komanso zimene ndakhala ndakumanako nazo ineyo ngati player Jane Chimaliro ndithu. Tinaona posachedwa apa timu ya dziko lino ya Malawi Queens munali World Cup ku South Africa kumene kunabukanso issue kwambiri kumeneko pamene tinaonanso kukuyendanso mwina ka clip kumene kukhudzana kuti mwina mukambo sikumuyankhulidwa bwino makamaka ndosewera zimamveka Jane Chimaliro mwawi kumwenda kumeneko zinthu zimene anthu ena samamvetsetsa bwinobwino. Choyambirira ndisanafike kumeneko ubale wako ndi osewera ena Malawi Queens uli bwanji, unali bwanji makamaka nthawi imeneko? Ine ubale wanga ndi osewera mpira onse unali bwino panalibe povuto linalilonse ndithu ina aliyense ndimamutenga chimodzimodzi. Ineyo nthawi imene ndakhala captain wa Malawi Queens iwe ngati captain umayenera kukhalanso ndi ubale wabwino pakati pa anzako nde wina aliyense ndimamutenga chimodzimodzi ndimamutenga chimodzimodzi palibepo munthu amene anganene kuti ineyo Jane Chimaliro anandikhumudwisako pakuti kapena mwina anandiyankhulako china chake chosakhala bwino ndiye kuti limenelo ndiboza fa wina aliyense ndimamukonda mofanana. Nkhani yokhudzana ndi clip imene inapanga kwambiri league imamveka zinthu zoti ngati mwina anthu kunali kusasangalala ndi performance imene inachitika makamaka ku World Cup ku South Africa tikuyamba za mwayi kumene nali konko iwenso nali konko ungafotokoza kuti chinachitika ndi chani?
nkhani imeneyi indivutirapo kufotokoza in details fa ndikafotokozaso ziko libweraso kwa ine chifukwa tikupanga apapa ndi social media zituluka ndekuti ndiyambe kufotokoza zikhala ngati kuti ndikukumbaso nkhani because as I'm talking now video imeneja ineyo inandipanga cost zinthu zambiri mwina I'm being punished because of that video ineyo ndinali captain wa team ya Malawi Queens tikakhala pankhani ukakhala zoti ndiwe captain ukakhala mtsogoleri zinthu zikachitika nthawi zambiri umapezeka zoti wazisenza ndiweyo whether chinthu chanchonena kuti mukupanga ngati team komabe chimapezeka zoti chikubwera pa iweyo chifukwa chokuti iweyo nali mtsogoleri so video imeneja kuti ndifotokoza kuti tifika popanga video ija chinachitika ndi chakuti ndilakwisa komano mungodziwa kunena kuti mmene anthu mmazoonera zinthu kunja si mmene zinthu mkati zimakhala kuti zilili pofika kuti tipange video imeneja chilipo chimene chinachitika komano singamati panopo ndizifotokoza ndiye zikhala ngati zina zake koma mungodziwa kunena kuti video imeneja inasenzedwa pamutu pangapa anthu akamayang'ana amaona kuti Jane Chimaliro sanapange bwino pamenepo inde amaona choncho sinanga amene ndinkayankhula ndineyo sizikutengeranso kuti anthu aja tinakhala nawo ngati timu kapena anakutuma anthu yes upange represent team ya Malawi okay the video inapangidwa kunena kuti mmene ife tinaonera pa nthawi imeneyo sitinapange bwino fa ngati panali vuto sitimeneranso ifenso tipitenso pa social media komano mmadziwa ma decision ona kuti mwina mwapanga anthu mwina mitima yanu mutakwiya kamtatani pena pake samakhala bwino komano chinthu chija chinapangidwa ngati timu komano sinanga timu ija ndimayisenza ndine amene ndinali captain ndiso ndimayankhula video ijayi ndineyo kuyimirira timu chifukwa mukati mumvesese video imeja ninkanena kuti m'malo mwa anzanga munthu ukanena on behalf ndekuti iwe ukuyankhula m'malo mwa anzako so zinaoneka ngati kuti ine ndamene ndimatani ndimayankhula video ijayi panoko zinthu zambiri zimene zimaonekera ngati kuti ndinachipanga ineyo so ndinapanga chisankho chona kuti sinzapanganso explain china chonse chokhuzana ndi video imeneja ndi apapa mukundifunsanso pa interview yona kuti dziko lonse likhala likuonerera ndikati ndiyankhe zibweranso zipanganso backfire so ndinapanga chisankho chona kuti I think ndingoziyiwala ngakhale sizingayiwalike nanga sizili ma social media ena anapanga timameme ena amakazikumba ndithu kumene zili kuja zibweresepo ndimene moyo umakhalira so ndinachivomereza ndinazisiya mmene zililimo fa siningamanga kuti ndiziyankhula ndi kuti sizingaonekenso bwino ndi mmene ndithu tichitira program ya Her Game pano pa Zodiac TV timacheza ndi akatswiri osiyanasiyana makamaka azimayi komanso atsikana makochi maplayer osiyananso maadministrator timangofuna timve zimatani kuti afike pamenepo ndi tsiku lero tachitika mwayi tikucheza ndi Jane Chimaliro anakhalako captain komanso vice captain wa timu ya Malawi Queens osayalanso ku Sivonets kumeneko analinso captain tikumva zambiri zokhudzana ndi ulendo wake ngati netballer anatani kuti afike pamenepo komanso ziphinjo zimene wakumana nazo ngati captain komanso tikheti kumva posachedwa apa kuti kodi kutsogoloku tiyembekezere zotani kwa amene timakonda masewera amenewa a netball. Kupitiriza ndithu program yathu imene ya Her Game kucheza ndi Jane Chimaliro tinalekezera nkhani yokhudzana ndi mmene zinakhalira makamaka ku World Cup mchaka chimene cha 2023 kumene ku South Africa. Kutsogoloku tifuna timve tsopano anthu ambiri anayankhula zinthu zambiri kuti Jane Chimaliro mwina wapanga retire chifukwa chakupsa mtima samayembekeza kuti akuonewe otasiya wayithandiza timu ya Malawi kwa zaka zochuluka amayembekeza kuti uzithandizabe mpaka napano munasiya chifukwa chani kodi? Anthu akhoza kuyankhula choncho malingana ndi mmene iwo aonera koma chilungamo chake ndichonera kuti ineyo ndimene akale kusiya mpira umenewochi mwina pali ma officials ena amene ndinawuza koso kunena kuti of course simene akusiya ntangochoka kwa World Cup mati ndisiya ndikachoka paja tachoka kwa World Cup kunali ulendo wina South Africa unazalephereka koma ulendo umenewo nikati tikakasewera ma games amenewo nditani kodi ndisiya should pave way for my young players cholinga changa chanoti ndisiye ndiphunzisenso anthu ena afikire pamene ineyo ndinafikira ndipange focus za coaching chifukwa chokuti panopo ndikumaphunzisa chani ndikumaphunzisa ana asikana achisozera mpira ndi makocha ku Sivonets youth imene ndimakhala tupanga build ana ang'ono so cholinga changa chinacho kuti ndisiya kale komano coincidence
nanga si zachitika izi ine kusiya anthu akunja samaziwa zoti ine ndapanga kale plan yokuti mpira ndikusiya mwina zinabwera mwina munthawi lake yotenga kuti nthawi nangoti wewe wapanga retire tinamvanso maina ina chinata kondwalwa zinasona zoti wapanga retire aina mwawi kumwenda sananena choncho so anthu anangona ngati kuti kapena osewera wangu inyanyala timu ya Malawi. Ndinene kuti wina aliyense akhoza kuziyagwira payekha ngati achinata kondwa kuti anapanga retire chifukwa chani pano akuseweraso koma ineyo ndinapanga retire olo kuti anakhala zonati ka Malawi Queens yavuta cha mtundu wanji kuti akunena kuti Jeni tapanganso training ubwere siningapite chifukwa chokuti the decision imene ndinapanga inaliona kuti nayipanga kale with or without that video decision inali itachitika kale kuti ndikangochoka kwa World Cup ndikazapita ku South Africa kaswera ma games a South Africa ndikusiya or even ku club kwathu pali ma officials angapo amene ndimauza unati ndikachoka kuku ine munthune ndasewerako kuchokera 2011 kufikira tsiku la lero 2023 ndasewerako tipangeso zonati asikana ena achisozera alowemo ayambe kutani kusewera mpira. Performance ya Malawi Queens kuchokera 2011 imene wakhalako mpaka napanopa ungayifotokoze bwanji ndikufunsa funso limenelo futi posachedwa ponanena kuti Malawi makwanitsa kugonjetsa South Africa pamene pakadali pano ndi timu imene imati menya ndi mabaskets ochuluka taona mamipikisano yambiri imene takhayo kumana ndi timu ya dziko lino sitimapambana maso timagonja mochititsa manyazi ungafotokoze kuti mpira wathu panopa timu ya Malawi ili pati? Inetu ndinene mosapsatira timu ya Malawi ndi timu yabwino panopo nzona kuti ku Malawi kuno sikuti kulibe ma players abwino koma tili ndi vuto sikuti vuto ndona kuti ndi ma players kuti sali bwino kapena ndine kuti makocha sali bwino ayi komano mmene timayendesera mpira wathu wa netball kuchokera ku even government kuti kodi kapena tinene kuti olo ku council kodi Malawi Queens amayika pati chifukwa tikatengatu matimu amene mukunena a South Africa kaya tinene kuti tinkawachinya panopo amatichinya Uganda kumene tione kunena kuti kodi South Africa ikupanga chani fa South Africa one transition yawo imakhala bwino amakhala ndi matimu angapo amene aja amakhala ndi senior team ndi kumakhala timu ina ya under 21 under 20 chani anthu aja ena akamakula kwa amakhala kuti ena akungotani akungojoina ena akamakula akungojoina ndiso ma friendly games aja amathandiza muona pang'onong'ono South Africa ija ili ku Australia ikasewera ma friendlies awo akatera kubwera kwawo pita ku England akasewera chani ma friendlies. Do you think kuti ndife tingafanane kuti tikakangosewera tournament tapita kwa World Cup tabwera timakhala basi mangotolera naso nthawi ya tournament tikuyembekeza kuti ukasakhaso tournament ina tipita 2 weeks mkampo and mukuyembekeza kuti anthu aja akapanga perform bwino chifukwa zinthu zimafunika kuti tikhale ndi ma resources abwino komanso ma friendly games aja amafunika ifati amathandizira anthu gain experience even ma young players awawa kuti again experience imafunika ndithu azipita for ma friendlies aja asewere akasewera mnjo machoka mantha edi ndoti ife akuluakulu mene ife tikutulukira I'm happy unaya kuti position yanga pakati pa ni madankha kuti koma abale ndachokapo di paja komano mmene pakuonekera replacement yako inapezeka panopo ndikuona kuti yapezeka mamona mwana Ethelo Ng'ambi mmene wasewerera mpira aya wasewera bwino kwambiri ndikumpasa chipewa changa kunati aya ulemu wake mwana uchi moso muone kuti mwana amene ujayi ulendo umene unali wachiwiri anapita akasewera ma games ku South Africa kuja tinamuona mwapatali patali kuti player akukhangata utani akubweramo koma again si performance yake imene wachitira ku tournament kusewera game ya England ijandi England ndi timu yayikulu akusewera ndi South Africa mwana performance yake osasintha iyayi enda akusewera play imene so ine ndi matani kodi ndi masewera so I'm happy unaya kuti ndikuona kuti ndithu zikuyenda akuona nthawi zambiri umapezeka ndi timu imene wakhala kuisewera kwa nthawi itali Sivonets kuthandizira coaching ndinene kuti malingaliro ako ndofuna kuti mwina ukhale kusivo komweko mpaka nakalekale mukanena kuti ndikhale kusivo mpaka kalekale coaching coaching sindinganene kuti ndikhale kusivo komweko mpaka nakalekale coaching munthu ukhoza ukocha pena paliponse koma cholinga changa ndi chani cholinga changa chonena kuti ineyo ndimafuna kuti ndiphunzise ana ena azafikire pomwe ine ndinatani ndinafikira olonso kufikiranso kupyolera pamenepo kufikira amene ali anzathu ma professional ngati achina mwayi kumwenda azimanyadisa mmene ali achina Joyce Mvula kunja kuja ndi zimene ife timatani kodi timafuna ine ngati Chimaliro Jeni ndimafuna ndaphunzisana ndizizaona kuti player uyo ndinamuphunzisa ndinamusula wafika pamepa ndizakhala munthu osangalala kwambiri so kukocha ukhoza ukocha pena paliponse sizutengera kuti ukocha timu ya Sivonets kapena ukocha chani player ndimene timanena kuti ukhoza usewera kuti mwina koma coaching ndikhoza ukocha pena paliponse as long as ineyo ntchito yanga imene ndikufuna itani kodi itheke.
pamene upita kumapeto a program enieni mwakondotani kupita kwa mwanamtsikana kaya ndiyena amene ali ndi lingaliro lolowa ndithu ku netball kumene kaya ndi coaching komanso kusewera mpira kumene ungawauze zotani ngati afuna akwaniritse masewero amenewo? Ine ndikhoza naona kuti mwana wachisikana kumene ali ngati ali ndi malingaliro ofuna kusewera netball ndi maganizo abwino, koma chimene ndingapange encourage nchona kuti choyambirira ndi skulu. Edi skulu ndi mpira nthawi zambiri zimasemphana zinthu izizi, chifukwa choti ukakhala zoti uphunzira skulu ukusewera mpira umakhala ngati upanikizika ndiye skulu simayenda. Komano akakhala zonati ana akusewera mpira akuphunziranso skulu asayitaye, chifukwa kuti skulu ndiye chida cha china chilichonse. Koma mpirawu ndi wabwino chifukwa choti suziwa tsogolo lako, suziwa chimene Mulungu anatani kodi anayikiza pa moyo wako. Ukhoza peza zoti mpira omwewo ndi umene wakupitisa iweyo chani patali, kapenanso mpira omwewo ndi umene wapanga nawo zinthu zambiri. Komano skulu ndichofunikira, komanso discipline pachina chilichonse uzikhala ndi discipline. Ngati ineyo ndakhala ndikusewera national team kapena kuchokeranso kwa club amene ndakhala ndikusewerako kuchokera kunzuzu imene ndanenera muja, ndine munthu odandaula kwambiri kunena kuti ulendo wanga omaliza umenenso ndimati ndikusiyira mpira nakabwerako ndi vuto limene lila clip imene mayankhula ija. Koma ndinali munthu onena kuti ndimayesesa kunena kuti ndisewere mpira wanga opanda vuto lina lililonse, ndikhale munthu wa discipline, ndimayesesa kukhala munthu wa discipline kufikira siku langa limene ndizasiye kusewera mpira wamanja. Koma taonani kacheni kang'onong'ono kamene kandikanikisa kuti ndikwanirise chimene ndinkatani ndinkafuna ndiye video ija moti panopo ndimakhala munthu odandaula kwambiri fasi chimene ndinkafuna, koma ndakhala ndikukhala ndi discipline nthawi yanga yonseyi imene ndakhala ndisewera mpira. Ndathokoza kwambiri Jane Chimaliro kuti unalola kuti ugawane nafe zina mwezi pano kwa kumana nazo ngati netball kwathu kuno ku Malawi. Zikoma kwambiri Aida. Ndimene ndithu tamalizira program yathu imene ya Ha Game. Timacheza ndi Jane Chimaliro amene anakhalako vice captain komanso captain wa timu ya Malawi Queens. Wasewera ndithu kwa nthawi yochuluka from 2011 to 2023 pamene anapanga retire kenakanso nkumaonanso nkhani zina kodi nkutani makamaka kutukulanso luso la ana ena amene akusewera netball. Ndithokoze kwambiri Hudson Bisani komanso Yob Kumwenda amene anali pakamera osewananso mlendo wathu tsiku la lero Jane Chimaliro. Dzina langa ndi Aida Mwamba, zinu ndife tikumanenso tsiku lina.